Shalom, selamat pagi dan selamat hari Sabat semua. Selamat bertemu kembali dalam bacaan misi kita, yaitu pelajaran yang keempat bertarik 25 April 2020. Tajuk pelajaran kita pada Sabat ini adalah dua orang anak lelaki yang tidak dijangka. Kesaksian ini oleh Halina berumur 65 tahun, berasal dari negara Poland. Halina memutuskan bahwa dia tidak mahu lagi anak selepas melahirkan anak perempuan yang ketiga di Poland. Tetapi dia mendapat tahu ketika dia berusia 42 tahun. Pada tahun yang sama, cucu pertamanya dilahirkan, bahwa dia sudah hamil 5 bulan. Kehamilan itu membimbangkan dokter. Dia memberi amaran bahwa kanak-kanak mungkin dilahirkan kurang upaya karena usia Halina. Poland tidak mempunyai kemudahan untuk mengasuh kanak-kanak kurang upaya pada masa itu. Dokter mencadangkan pengguguran dan memberikan Halina nombor telepon untuk dokter yang boleh melakukan prosedur pengguguran. Di rumah, Halina coba menghubungi dokter itu untuk membuat temu janji, tetapi dia tidak mendapat jawaban. Menyerah, dia kembali ke pekerjaannya sebagai akuntan di Jabatan Perumahan Bandar di Rumia. Sementara itu, suaminya, Władysław, mendapat tahu dari seorang anak perempuannya bahwa istrinya telah coba menghubungi dokter untuk membuat pengguguran. Władysław bergegas ke tempat kerja istrinya. "Ini keputusan saya," kata Halina. "Saya ingin melakukan pengguguran." Władysław melutut, memohon, "Tolong jangan lakukan ini," kata suaminya. Halina bertanya sama ada suaminya akan meninggalkannya jika dia melakukan pengguguran. "Tidak," kata suami Halina. "Tidak kira apapun yang berlaku, saya tidak akan meninggalkan kamu," kata suami Halina, menyebabkan hati Halina tersentuh. "Baiklah, mari kita terima anak ini," kata Halina kepada suaminya. Adam, seorang bayi lelaki yang sehat, lahir 3,5 bulan kemudian. Buat pertama kalinya, Halina sadar bahwa orang boleh salah walaupun betapa kuatnya pendapat mereka. Sekiranya Tuhan mahu mencapai sesuatu, dia akan memenuhi rencananya. Halina mula tertanya-tanya mengapa suaminya menghadiri gereja Seventh-day Adventist. Dia tidak banyak berpikir tentang Tuhan dalam era komunis Poland. Tetapi sekarang dia berasa bersyukur untuk bayi yang sehat itu dan ingin melakukan sesuatu yang baik untuk Tuhan. Dia memutuskan untuk menjadi seorang Adventist. Tanpa pengetahuan suaminya, dia mempelajari Alkitab dengan seorang pastor Adventist. Dia mengejutkan suaminya dengan pembaptisannya dalam satu perkumpulan kemah ataupun camp meeting. Beberapa tahun berlalu, Halina mendaftar di seminar Adventist di Poland untuk melanjutkan pendidikannya di peringkat yang lebih tinggi. Semasa kelas, dia terharu mendengar seorang lelaki Down syndrome yang bercakap tentang kesulitan orang kurang upaya. Halina memutuskan untuk menulis tesis tentang bagaimana untuk menjaga anak-anak kurang upaya. Pada masa itu, dia bertemu dengan seorang ahli terapi fisikal yang memperkenalkan kepadanya budak lelaki yang kurang upaya berusia 10 tahun di sebuah rumah anak yatim. Halina segera menyayangi David. Kanak-kanak itu telah ditinggalkan ketika masih bayi di rumah anak yatim piatu yang telah gagal untuk mendapatkan keluarga angkat. Halina menyertai program kerajaan yang membolehkan keluarga membawa pulang anak yatim pada hujung minggu. Dia dan suaminya membawa David ke rumah pada setiap petang Jumat dan mengembalikannya kembali ke rumah anak yatim pada petang Ahad. Pada suatu petang Ahad, David tidak mahu kembali. Dia berpaut kepada kursi dan menangis dengan kuat. Halina juga menangis. Dia memutuskan untuk menjadikan David anak angkat mereka. Halina mengumpulkan keluarganya untuk mengumumkan keputusan itu. Setiap orang menentang idea itu kecuali anak bungsu mereka, yaitu Adam. Adam berusia 12 tahun. Selepas pertemuan keluarga itu, Adam menulis surat kepada orang tuanya. Tidak kira bagaimana perlakuan David nanti,
Saya mahu dia dalam keluarga kami selamanya, tulisannya. Halina memutuskan untuk bersarah awal supaya dia boleh menumpuhkan sepenuhnya masa kepada Daud. Walaupun dia sudah berusia pertengahan 50-an, hakim mahkamah dengan cepat meluluskan permohonannya mengambil anak angkat. Pada 2 Julai 2009, Daud tiba di rumah. Beberapa bulan selepas dia berpindah masuk ke dalam keluarga Halina, dia menjalankan pembedahan pertama di kakinya. Hasilnya mengecewakan dokter dan dia memperingatkan bahwa budak itu tidak akan berjalan. Dia salah, kata Halina. Tidak kira betapa kuat pun pendapatnya. Sekiranya Tuhan ingin mencapai sesuatu, dia akan memenuhi rancangannya. Daud menjalankan 4 lagi pembedahan. Hari ini dia boleh berjalan. Daud 17 tahun adalah saksi hidup kepada Tuhan. Apabila keluarga itu keluar bersama Daud, orang mengagumi Daud. Mereka bertanya akan banyak soalan dan keluarga itu menjawab dengan mengongsikan Injil. Mereka telah mengagikan 200 salinan, yaitu buku The Great Controversy pada tahun lalu. Daud suka membaca Alkitab dan dia telah menghafal beberapa bab. Kegemarannya adalah Mazmur 23. Ayat ini merangkumi hidupnya. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku, katanya. Terima kasih atas persembahan Sabat ke-13 Anda pada tahun 2017 yang telah membantu membina studio television untuk Hope Channel di Poland, menyiarkan Injil ke dunia berbahasa Poland. Seperti biasa, bacaan misi ini ditulis oleh Andrew McChesney. Demikian saja bacaan misi kita yang keempat ini, dan semoga bertemu kembali di pelajaran yang seterusnya. Tuhan memberkati.